បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនានៅកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពដែលកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC អាចកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណានេះគឺថាជាប្រធានបទសំខាន់ដែលនិយាយអំពីអត្ថប្រយោជន៍របស់ស្ពីរូលីណាបាទស្ពីរូលីណានេះមានប្រយោជន៍សម្បើមសម្រាប់សុខភាពបាទតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវរកឃើញដោយក្រុមវិទ្យាបណ្ឌិតនិងក្រុមអ្នកស្រាវជ្រាវជំនាញជប៉ុនដែលគេបានចំណាយពេលយូរឆ្នាំបាទគឺដល់ទៅ15ឆ្នាំឯណោះប៉ុន្តែរុក្ខជាតិស្រ័យស្ពីរូលីណានេះមនុស្សប្រើរាប់រយរាប់ពាន់ឆ្នាំមុនវិទ្យាសាស្ត្រគេរកឃើញទៅទៀត ກ່ອນຕາວຈະສັກທີ່ຈ້ອງດັງຖ້າຕາໄປຊ່ວຍອີ່ຄະນະສໍາລັບສຸຂະພິບໃຫ້ມະນຸດໃນក្នុងພິພົບໂລກຕໍເນີບມັນບານດັງເດປີມົນນໍບາດຄືສກອລແຕ່ປູກົນສົມພອນໄດ້ໃນຈຸມວິ່ງບັງໃນສາຍໃນດອກເດນະລະມາສກອລໂຕໃຫ້ປ້າປ້າບາປ້າປ້າດໍາໃບບານຜົນປະໂຍດພິພົບສຸຂະພິບນັ້ນຄືສໍາຄັນນະຍັງຈ້ອງບານສຸຂະພິບຕໍ່ລະຍັງມີໃສ່ຕິຊ່ວຍບາ អត់មានរបស់អីទៅជួយទេជាពិសេសផ្នែកអាហារបំពន់នឹងតែម្ដងអានឹងគឺយ៉ាប់ហើយណាតើអត់មានអ្វីទៅជួយគឺយ៉ាប់ហើយសុខភាពយើងធ្លាក់ចុះម្ដងតិចម្ដងតិចទីបំផុតយើងឈឺណាបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីពលិសុខភាពនេះឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន ABC ហើយក្រុមហ៊ុន ABC យើងមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនេះគឺជាង 20 ឆ្នាំជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ ដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងបទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផល3នឹងរួមគ្នាបាទ3នឹងរួមគ្នាពិបាករកបានណាអញ្ចឹងបងបងប្អូនចង់បានបាទផលិតផលចង់បានចំណេះដឹងណាចង់ពិគ្រោះយោបល់អីហ្នឹងគឺថាតាក់ទងក្រុមហ៊ុន ABC បាទតាមរយៈអាស័យដ្ឋានផ្ទះលេខ256ផ្លូវលេខ150ខាងក្រោយមន្តីពេទ្យប្រកាសសមាជិកចម្ងាយ250ម៉ែត្រ តេតងទូរស័ព្ទលេខ08 96 11 25 08 98 11 25 08 88 លេខ8 97 11 25បាទអញ្ចឹងយើងមាន3ប្រព័ន្ធនេះបងបងប្អូនអាចសំណាក់ទំនងមកតាមប្រព័ន្ធមួយណាក៏បានណាបាទហើយជាទូទៅក្រុមហ៊ុនតែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹង បាទចំណេះដឹងយើងផ្ដល់តាមរយៈប្រព័ន្ធ YouTube អញ្ចឹងបងប្អូនស្គាល់YouTube របស់ក្រុមហ៊ុន ABC គឺ ABC ពន្លឺសុខភាពបាទ ABC ពន្លឺសុខភាពបាទ ABC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពបាទអញ្ចឹង ABC ពន្លឺសុខភាពនេះជា YouTube Channel ណារបស់ក្រុមហ៊ុន ABC បាទបងប្អូនអាចឆែកមើលទៅចូលមើលទៅអាចនឹងឃើញហើយចង់ដឹងព័ត៌មាន តាក់ទងរឿងរ៉ាវសុខភាពនឹងគឺនៅក្នុងនឹងទាំងអស់បាទហើយ Facebook យើងមាន2មួយគឺប៉ាងលីហឹងហើយមួយទៀតគឺប៉ាងយឿនណានៅក្នុងនឹងមានហើយអក្សរអង់គ្លេសអក្សរខ្មែរហ្នឹងបាទ page មាន3បាទ page មាន EBC ពលិសុខភាពនឹងដូច YouTube ដែរហើយ page មួយទៀតប៉ាងលីហឹងហើយ page មួយទៀតប៉ាងលីហឹង EBC បាទអញ្ចឹងយើងមាន page 3 page ណាបាទ 3 page ហើយ Facebook នឹង 2 ហើយទូរស័ព្ទ 3000 បាទអាចទំនាក់ទំនងបើសិនបងប្អូនត្រូវការប្រឹក្សាយោបល់ឬក៏ត្រូវការជាវផលិតផលណាមួយបាទបាទហើយសូមបញ្ជាក់ជូនថាកម្មវិធី promotion ចុះតម្លៃ 10% គឺនៅមានតម្លៃទេណាបាទនៅមានតម្លៃទេរួចរាល់ណាសម្រាប់ខែ 9 ខែ 10 តែផុតនោះគឺលែងមានហើយណានឹងសូមបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតបាទបាទអាចកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណា បាទអាចកំបាំងរបស់ស្ពីរូលីណានឹងគឺភាគទី7ហើយអញ្ចឹងបងប្អូនដែលបានភាគទី21 7ចេះស្រ័យចូលអ្នកចូលភាគនឹងភាគ27ហើយបងប្អូនអ្នកបានស្ដាប់តាំងពីភាគទី1រហូតដល់27នឹងចូលច្រើនហើយបាទប៉ុន្តែប្រយោជន៍វានៅច្រើនទៀតហ្នឹងមិនទាន់អស់ទេបាទអញ្ចឹងអាចជួយតាមដានស្ដាប់ជាមួយខ្ញុំបាទហើយនេះគឺជារូបភាពបង្ហាញអំពីស្ពីរូលីណាដែលវាដុះនៅក្នុង គេហៅថាបឹងធម្មជាតិដែលដុះដោយធម្មជាតិណាសរាយអានឹងជាប្រភេទសរាយអញ្ចឹងគេដែរគេដួសគេដងអញ្ចឹងហើយយកទៅចាក់ហាល
sầm ngua đây cái vô sả rai nó sầm bố tới đôi vitamin protein rai sầm bố nè và nó bật chia sả lớn cái đam ơi cái vô bụi về mặt đam chẳng nè và bỏ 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 mờ lập biệt là bỏ đam bỏ kê tới tầng àng kê hay mà chăn năm rọt tàu nữa và nó bắt đầu sả rai phải giao sầm bớ mà sả rai đăng và hãy cơ môn đi bị sĩ dân thua ca chạy chạy bật lật tập hấu đại miền mua hào thác spirulina maca và spirulina maca này về về miền pi rốc cái chết nó không nồng đại bị chul khi này tới tới chia spirulina maca và cứ spirulina bốc chia mỗi đường mơ maca ai mơ maca nó phải giao với sầm bao đấy nó mình on thế đó mơ maca nó khá lắng à chia bị xét này cay sầm ruốl đòi prop one ở môn rồi bằng đầu dương nó chui cầm lăng cầm hay chui nẹt sau play pet nẹt ọt côn nó sẽ trở vào ma cá nữa ạ ấy nâng stray đại quạt miền bắc nhà sục phép đôi chọc chập môn mờ rồi đâu mình tiêng răng rồi đâu ấy nó cứ tha ma cá nó chui ai nó chui ao lùm nâng từ đó ở môn ấy stray quay cha đại quạt che tình nho che tập sầm ran mình luộc bệnh như ất dục lăng ấy che đam lạ che tập hay đấy à rom mình là oi nâng chui á nó sẽ tray quay ở rồi đấu á ấy bờ sẽ tray quay mình toàn chơi cha đi để quạt miền bắc nhà ha giờ bị xe nó cứ này sẽ tray những đằng ấy tất cả là quay riêng mình toàn thật cha đấy nè và là cái bài cha đây nâng xài pram xài bấm bơm bấm bay ha ấy nâng quay ở nâng cứ quay đây cái hào thật chiên tôi rồi cả ở rồi đấu nên chẳng miền đây thà ọ mồn nó vừa thòm thói đôi chân đấy à phần này thuê miền nó có bị ngụt nè chẳng cứ cái prau mà cà nó ngay để chui vô mà cà nó khăng ngang nè nè chui ở về miền bắc bộ ọ mồn sẽ thấy đờ nên chẳng khi ông chẳng rip rop clay clay phần nắng rừng mà cà nè ấy chẳng chụp bón cái vô một bột chụp muối hay nó chụp muối spirulina nó cái liệp xong rồi sẽ lại hay mà spirulina mà cà nó gọi ọ bột phớt xong rắm mà đúng prau những ai chơi nhớ ai chơi tầm đẹp tầm nồng và ở lại chùa là tao đó phía bằng to ấy nè phía tì mập hay bầm bầm và phía tì mập hay bầm bầm ở lại chúng bạn có sông bật to tầm bật ong của mọi khát bê và control health through food not medicine và dừng mơ mơ đó phía tì mập hay bầm bầm có chanh chia chùm nong chương máu chân tầm bật ong có tha control health through food not medicine គ្រប់ គ្រង thai tom សុខភាព តាម រយៈ អាហារ មិនមែន តាម រយៈ ថ្នាំ ពេទ្យ ទេ ណា អានឹង យើង thai tom គ្រប់ គ្រង តាម រយៈ អាហារ យើង អត់ អាច ទៅ ផឹក ថ្នាំ ពេទ្យ ដើម្បី ទៅ thai tom បាន ទេ ផឹក តាម ពេទ្យ មិន បាន ដល់ ពេល ដល់ ឈឺ បាត់ យើង ប្រើ កើត បាទ អញ្ចឹង គឺ spirit ពួក អាហារ នេះ អា ពួក អាហារ បំពន នេះ វា មុខ ព្រួញ 2 miền đây thả chư có prà bán à chia có prà bán nè về bàn pi chẳng hết đó và ai chia prà thử ấy prà thay toàn làm bay có mọi lạc luôn chứ nè đi đấy chia chùm nói để dân tàu chúa là dân mục ruộng pi cứ chia có prà bán chư có prà bán lo chẳng ai chia bị xếp bàn nè chư làm rầy mong và nó cứ chậm bạch nhá nè chào làm bán đi bờ sân là mình chẳng tìm nghề chia đi mà vì vô riêng cai bao dương và tam phật nó phải thở ca xa là chia chỉnh châm cục còn đầm bay ở riêng cai nó phải cài con khuôn ấy bàn này nẹt đây mình chia nó cứ nẹt đây riêng cai thom thoi riêng cai về bật bong sờ mặt tập hiệp cai khuôn ấy nhá mình chẳng cái tàu prà hơi tụ bay chư giang na cả đôi mà chẳng gì lập tập ở khi này tao đầm bay bậc cao hơn cai vô đằng during the past 10 years the Japanese have become quite insurance conscious, and we are coming to the point where insurance is everybody's primary concern. Tha khnong kom long pel 10 chnam chong kroy ni chuon chiet Japan keu ban chap daem khwal khwai ampi ka thania rap rong khlang na ba insurance conscious sung doy tha ye cham keu tha yok chat dak rueng thania rap rong nang sok kế chẳng ai sok kế ai tích của tiền rập rong ai của tiền rập rong này miền tiền rập rong sok của phep tiền rập rong chỉ vật tiền rập rong phượng chạy te tiền rập rong lan
ធានារ៉ាប់រងគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍អីចឹងណាបាទមានច្រើនដែរអញ្ចឹងស្រុកគេនឹងទំនើបអញ្ចឹងហើយយើងនេះក៏ចាប់ដើមមានច្រើនដែរណាចាប់ដើមមានច្រើនដែរក៏នៅមានមិនតាន់ដល់ស្រុកគេទេអញ្ចឹងក្នុងកំឡុងពេលដល់ឆ្នាំចុងក្រោយនេះគឺជនជាតិជប៉ុនចាប់ដើមខ្វល់ខ្វាយអំពីរឿងការធានារ៉ាប់រងណាហើយយើងចូលទៅដល់ចំណុចមួយដែលការធានារ៉ាប់រង ហើយយើងចូលទៅដល់ចំណុចមួយដែលការធានារ៉ាប់រងនោះគឺជាការព្រួយបារម្ភចម្បងរបស់មនុស្សគ្រប់គ្នាបាទជប៉ុនអញ្ចឹងណាទៅដល់បាទន័យថារឿងស្អីក៏ដោយគឺគេខ្វល់អំពីរឿងធានារ៉ាប់រងបើអត់មានធានារ៉ាប់រងគេមិនធ្វើទេគេមិនធ្វើគេមិនទិញគេមិនលក់គេមិនស្អីស្អីអញ្ចឹងណាបាទស្អីក៏ធានារ៉ាប់រងដែរបាទនឹងចឹងយីចឹង But this doesn't seem to be true for questions of health. And there's just as much of a tendency to rely on medicine as there ever was. But then, this is not true. វាមាននិន្នាការច្រើនពឹងផ្អែកទៅលើឱសថណារហូតមកដល់ពេលនេះឃើញទេបាទមិនបានលោកអ្នកប្រាជ្ញគាត់ថានេះហាក់បីដូចជាមិនពិតសម្រាប់សុខភាពមិនបានលោកអ្នកប្រាជ្ញគាត់ថាអញ្ចឹងបើម្នាក់ម្នាក់គេគិតទៅទៅនារ៉ាប់រងទៅនារ៉ាប់រងសុខភាពមិនល្អដូចយ៉ាងណាហើយចុះមិនលោកអ្នកប្រាជ្ញគាត់ថាអញ្ចឹងគាត់ថានេះហាក់បីដូចជាមិនពិតណាហាក់បីដូចជាមិនសមសម្រាប់បញ្ហាសុខភាពបាទពីព្រោះចេះបងបងប្អូនទៅយល់ធានារ៉ាប់រងហ្នឹងມັນអាក្រក់ទេល្អហើយប៉ិនល្អយ៉ាងណាមានន័យថាយើងត្រូវបង់លុយឲ្យគេដែរណាបាទជាស្អីពីព្រោះពេលដែលមានបញ្ហាគេចេញលុយឈឺគេចេញលុយទេទៅពេទ្យគេចេញលុយប៉ិនយើងបង់គេដែរហ្នឹងមិនមែនអត់បង់គេទេណា បាទគាត់ថាយើងបង់ចំនួនណាតិចតួចអីចឹងទៅហើយបើយើងខ្លាំងអីចឹងទៅគេចេញអត់លុយច្រើនចំណេញចឹងបាទប៉ុន្តែលោកអ្នកប្រាជ្ញគាត់ថាអត់ស័កសមឬក៏ដូចជាមិនពិតសម្រាប់សុខភាពសម្រាប់សុខភាពនេះគឺលោកអ្នកប្រាជ្ញគាត់ចង់និយាយថាយើងធានាវាល្អក៏ប៉ុន្តែធានានឹងនៅមិនល្អទៅវិញនៅពេលដែលមនុស្សនោះធ្លាក់ខ្លួនឈឺធ្ងន់ បានន័យថាអត់អាចយកអាធានាលុយធានានឹងទៅជួយដោះស្រាយឲ្យចេញបានទេបាទឧទាហរណ៍ថាឥឡូវចូលមហារីកមហារីកថ្លើមឧទាហរណ៍ណាសាច់ដុះក្នុងថ្លើមក្នុងគូក្បាលស្អីស្អីដែលធ្ងន់ធ្ងន់ហ្នឹងណាអញ្ចឹងវាចប់ហ្នឹងមានតែស្អីជួយកើតណាកុំថាលុយធានារ៉ាប់រង ប៉ុណ្ណឹង លុយធានារ៉ាប់រងមួយភីដងក៏ជួយមិនបានផងឃើញទេព្រោះវាចូលធ្ងន់ហើយហ្នឹង បាទដំណាក់កាលធ្ងន់ហ្នឹងគាត់ថាអើបានលុយហ្នឹងអីចឹងទៅគេយកទៅព្យាបាលជាអីប៉ុន្តែវាចង់និយាយថាវាមិនអាចឲ្យជីវិតហ្នឹងវារួចណានេះអញ្ចឹងណាអាលុយប្រមាណក៏ដោយណាប៉ុន្តែវាមិនអាចឲ្យជីវិតហ្នឹងវារួចមកវិញបានព្រោះជីវិតហ្នឹងវាត្រូវហួសពេលហើយណាអញ្ចឹងហើយបានលោកអ្នកប្រាជ្ញគាត់ថាវាហាក់បីដូចជាមិនសមណាមិនត្រូវមិនពិតសម្រាប់សុខភាព អញ្ចឹងសួរសំណួរថាចុះមិនពិតនឹងស្អីទៅពិតនឹងគឺលោកអ្នកប្រាជ្ញថាចុះបើសិនយើងថែទាំកុំឲ្យកើតទៅវាមិនល្អជាងឃើញទេកុំឲ្យកើតទាំងជំងឺធ្ងន់ក៏ដោយជំងឺស្រាលក៏ដោយកុំឲ្យកើតទៅអានឹងបានគេហៅថាធានាពិតប្រកបបាទវាសុវត្ថិភាពពិតប្រកបហើយយើងនោះយើងអត់បានថែទាំប៉ុណ្ណឹងយើងរងចាំតឈឺហើយបើយើងទៅពេទ្យ ឃើញទេយើងអត់មានបានគិតគូរពីរឿងថែទាំផងហើយយើងរងចាំតឈឺចាំឲ្យគេចេញលុយឲ្យមើលហើយចេញលុយឲ្យមើលស្រាលវាមិនអីចូលលុយធ្ងន់វាទោះបីថាចេញលុយនឹងគុណ20ដង 100ដងក៏វាទូជួយមិនបានផងណាអញ្ចឹងគឺការពិតគឺអញ្ចឹងសុខភាពបាទមិនមែនថាធានារ៉ាប់រងណាអាក្រក់ទេក៏ប៉ុន្តែការពិតគឺយើងត្រូវធានា សុវត្ថិភាពកុំឲ្យវាធ្លាក់ខ្លួនទៅឈឺបានណាអានេះបានវាជារឿងត្រឹមត្រូវណាអញ្ចឹងនេះគឺជាសម្ដីរបស់លោកអ្នកប្រាជ្ញហ្នឹងកំណត់របស់លោកអ្នកប្រាជ្ញហ្នឹងគាត់ចង់ឲ្យអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែមនុស្សអត់ចឹងទេមនុស្សយើងហ្នឹងរឿងធានាអីហ្នឹងដូចជាសពថ្ងៃជួនកាលធ្វើការនៅអង្គការអីណាមួយចឹងទៅ
là bay cái chênh thì rong ao hay nè chư cho đau mưa ấy bà mưa từ ni mưa từ nu hay chơi chư ấy mưa mình chúc mình cho cả lại mui cả lại pi cả lại bay nâng tì pet phong cả lạc ổ tới na nay hô hai tiết mình mình đập nâng ấy cho đó nè vẫn ọt ọt chi á nè tam bất bây giờ sắc xa ở si chùm râu bà ở si chùm râu mình tên cứ khó bà ai nè anh ấy bà ai chứ cùng đất bọc nhóm có mình khó phi cùng đất bọc lục nẹ bài tại quạt quạt này nòm đa bà ai nâng miền này thật thơm mất ở bọc lực tầng ở nâng bán thay tòm sọc của phiếp nè cùng ai có thẹt luôn chứ vì chùm nánh tiếng nè chùm nánh giang mấy chùm nánh tiếng sọc của phiếp nọ còn ọt chứ anh chàng ca nghĩa về nấu tầm nào ca là ọ ọt bạch bóng cầm lăng là bọc bọc lực cái nế và cầm lăng ca nghĩa cái nế anh chàng anh ấy cứ chì chùm nánh môi đề dương cu bì chà là lăng vĩnh dương ai có thay tòm sọc của phiếp miền đây tham miền phần lực là phó lại có bà ở có pra đầm bay ấy đầm bay ở có nó cứ tha cùng ai thẹt luôn chư toán nếu ở tiêu hoa ta lỡ còn miền chỉ ngư từ đầu bài đây chỉ ngư tàu chai lôi chờ hơn còn miền chỉ ngư lờ chiêm còn miền chỉ ngư từ rồng nâu còn miền chỉ ngư xây sọc bẹp giang tàu đây tàu chai lôi chờ hơn hay chai tiệt hết mình chia về mình thú vậy đấy chắc à nếu để ca thì nia rạp rồ nó hắc bị đôi chia mình bứt sầm rạp sọc cổp hiếp nó bành hà sọc cổp hiếp nó lúc đại phái còn thay chẳng à bây giờ thử mấy cái mọi quạt lẹ luôn tàu từ rồng nâu lẹ luôn tàu tức nôm phải em thẹt luôn tới lơ chiêm thẹt luôn tới chỉ ngư xây xây chết dương cà pia hơi tới việc bật sờ chiêm mà cùng trăm bạch toàn là chư bàn dương tháo à lấy chư trong tranh lôi ơi lấy cho bây dương miền bật lên là phao chun cọt tử thay toàn mà hơi tử tiếng luôn cọt tiếng cồng ca nghe bọt cọt nữa ba anh đi đây chia sẻ đây là bọt đẹp prai nhé anh kim trong bình dương chun chắc ban lục đẹp prai có than chăng có tha nâu chụp bọn nâng cứ tha chú lưu tạo đó chụp nói mùi đây mà đô cực kia rùi bà rõm một bí ca tình yêu bà rộng nâng nế bọn tay hạ bà đô chìa mình bật tế xâm rạp bánh hà sọ cập hiệp nô nế vì miên ca tu tôn tổ rô ca bà rà ọ sọt nâng chả hơn nế rồi hốt mà đó là bê nâng bà nế ta nghĩa bà ọ sọt nghĩa bà thân nằm nghĩa bà thân nằm nế chụp bùa ca thay tôm tục môn nâng cứ ọt chăm bánh ọt ọt bàn cực cù ọt bàn thà thường mấy cũng ôi nghĩa bà thân nằm nghĩa bà thân nằm ọt ọt bàn cực chẳng thế và nâng chân để chia chùm nội mùi để dân cù bì chà ná ná bóng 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 Fundamentally, the Japanese character seem to be such that they simply like medicine. If we really desire to be healthy, we must probably change this aspect of the national character. Chia mũ lạ thang cử, à ta chờ rắc là bóp chia chôn chụp bóng, hạ bị đôi chia thả, bộ kê nó cứ chôn chất tay thân nằm bệt mà đó. Bà, mình tha rừng chụp bóng đi, nó chôn chết xê nhưng có đôi chụp kênh đằng đây, nó bóng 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 bóng, nó dừng sự kết mới chạy xe nhá đó. Nó cứ đồng sạch rưỡng có ta chụp bóng đôi chân chăng chôn chất ta, ở sọt nâng nè và bây giờ cho mình chẳng ta mến chụp bóng đi mến tay chụp bóng đi mày dân coi chẳng chuyên chuyện na coi chẳng đấy nghĩa thằng năm đấy lên bài tầng của bóng là bóng tìm bót khôi tùm rong nô tìm bót khôi của bè đấy cái ạc bán kết cu bị ứng tha thơ mách dò hà tự đọc xa rái vậy đó bà chẳng chìa mù là thang cứ chuyên chuyện chụp bóng hát bê đô chìa thà phụ cái chuyên chất ở sốt đấy Prosen bà dương bất chìa chọn bàn sọc của phiếp lò mến dương bà hèl chìa trâu pháp đô nâu tu sân nạc nây chả rắc lẹ cả nạc tiàng chiết nì hời nế National character chả rắc lẹ cả nạc tiàng chiết bà này thắc mừng đúc cục khả nha bóng bà chiết nâng miên mập phây liên nẹ tăng mập phây liên nẹ nông anh nế nâng chăng ở chăng lục nè prai có tàn chăng có ta dương Prosen bà dương chăm bách trong ban và dương bất chỉ trong ban sau cổ phiếu lò mền nâng luôn đẹp lại còn để chân đó hay xong chấm lãnh nâng cua chạm làm này dương mình nè bậc ca là trong ban sau cổ phiếu lò trong ban sau cổ phiếu lò vẫn là thiết bất trong tầm mọt đi
nè cô ca để trâu thuê mất ở miền sọc phép lõ nó cứ thả ọt bàn thì nè à nè chia chia chùm nội môi đài để cua bị chà ná đó bọn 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 ai nâng xạ bị chà ná mới dưỡng thay dưỡng trong ban sọc phép lõ còn đấy chùm nay à vị thi xa này ca thuê sọc phép lõ nó cứ ọt miền và ở trong thua tám tha tầm mọt đôi chỉ cà pra pra phần lật tập hoa là đam chẳng ạ và cà pra pra phần lật tập hoa là đôi spirulina mà cà ấy chỉ đam lại chẳng ạ nên là lớn dân lớn bị muốn thọt miền này miền là chỉ pon miền này nà này đâu ta lớn miền là sọc máy con nó vẫn prà vậy đấy hãy thà này ở lối còn đang thương mấy giờ nó người lên này ở lối dân dừng còn đang thả máy chắc phần đây là rừng ọt lùi thì chỉ rừng mùi phần đây chúng cá là miền lùi cũng ra ở đây về tới giờ là bỏ ra ra đầm bay bằng hai những người sụp khăn chiên sau cổ phiếu từ tiên nó xong ấy xong phải đẹp thì dùng mà đâu nâng ôi ai từ rừng sau cổ phiếu nó chẳng bàn sau cổ phiếu đó vẫn là bây giờ mưa sẽ cam phiếp còn xong phải đẹp thì dùng mình và hiền tinh tu sắp thay thay hiền tinh một tô tinh lan tinh say say chân tân đầm bay bằng uốn bằng o khné và là đầm bay sau cổ phiếp ọt tật tề chẳng sờ rộp rùm tấu tha nè phía xa đại lục nè prai quả tha bởi dương bất chi trong ban sau cổ phiếp lò mền cái nè bất chi desire bịa thật trong mền thế trong bán nè và là trong tầm mọt năng anh nè sự kế tâu đôi từ cái nè đêm khó thì nè chẳng tha bởi dương bất chi trong ban sau cổ phiếp lò mền dương trâu tề plak đố nội tu sanh nơi là bỏ chết này hời, tiền chết này hời, nè tu sơn nạn, tiền chiến tu sơn nạn cái, tu sơn nạn đại nghĩa, prau tham nghĩa, prau tham nữa, rốt tổ rốt tham nữa, mà in any case, as soon as a Japanese begins to feel a bit run down, he immediately begins to clamor for a doctor, a medicine, or an injection. Nếu không cả lần này, mà nông cạn này, pel na đail, chia sẻ, chốt chết chập bón, chập đầu miền, arom đôi chập bắc cầm lăng mình tách, và cái nông cạn này để pel na để chốt chết chập bón, chập đầu miền, arom bắc cầm lăng, o cầm lăng, bắc cầm lăng, ran đầu nữa, mình tách, cốt chập đầu stuh toro krupe, cái đấy, cốt chập đầu stuh liem toro krupe. Bà ta rô cụ bếp cứ ta rô thăm bẹt là medicine nè đấy, rứ có thăm chắc medicine thăm lếp đòi injection thăm chắc nè bà này ta chôn chết cho bọn nâng ôi ta ôi ta có tiếng ọc cầm lăng ấy môm môm có stúc thổ bê đây thổ ôi cái chắc mầm chul thổ ôi thăm mà lếp màu nè đấy nâng cứ kì sân kê cơn chấn nè moreover there is a tendency not to believe that something is medicinal unless it is prescribed by a doctor. Chuyện này tự tiện. Vì mình nâng nê cả, đôi mình chưa thả, à vầy mối ai chia ở sốt chui sốt của phía bán, ai mình chia xa là chia ở sốt bán, là cực nà tài viết tránh đôi cổ rụp bẹt. Bạn này thả mạch, bạn này thả ọt khó hỏi được nếm bởi vì cho mình chăng thôi. Đôi khi bị bật đôi ở lớp spirulina mà cài cho đàm lại chẳng ạ tôi tại cụ bệt là mùi thả ơ nâng ơi bà tao ọt khâu đi nâng bàn quạt hiền bà nế bàn quạt chư chạy thả bà kì đấy bà sân cụ bệt kì mọi bà quạt ọt bà đi kì đấy mà nó kì chán chưa chắc ạ nó kì chán chắc ạ dương ọt bàn xoay dùl nó ọt bàn xoay dùl sập hiếp bất nây bà lật tập hoa đại khuôn ai người đấy cụ bệ khá có ọt ọt bà mẹn nó có ai cụ bệ mà chùm nuôn đại ọt bà nó còn chùl còn lắng bà nó cụ bệ khá còn miên bàn lắng này ná còn miên bàn skoal đôi chìa spirulina mà ca ấy còn đang ở nước ấy phó nó mà còn miên đại sắc xa miên đại riêng sâu đấy nó chẳng mấy còn mẹ hiên ọt bà nó còn mẹ hiên ọt bà nè anh ấy để chơi rương cua chập làm mũi để dưng cua cho mình chẳng nè chẳng hay anh ấy vì chui sọc của phiệp nè bất bạc cắt hết bảo vệ cứ chui sọc của phiệp
bạn đọc bill dương vì mình sốc phía hơi cụ bê kìm ôi bà có dương lệnh hẹn bà ở tử và dương ọt bà ở tử chẳng bàn miên tu sở nạn chắc ạ cái đấy thả miên miên nâng nê cá đôi mình chưa tha ở vây mũi miên xa là chết chìa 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 thắng là cực nà tái viết trâu bán chênh mình chạy đôi cụ bê cái đấy toàn là cụ bê phép toàn là cụ bê này nóm à nâng bàn hiền bà ấy cụ bê này nóm phép lúc ra còn dô lập biên là bỏ nâng ai bà con ọt dô ôi con này nóm phép thử mạch tử cái đấy à nế đây để chìa cá chlông mà chăng chăng hấy bà dương mơ bình đất mơ tứ ọt khô bà nấu sọc dương sọc khô mai nâng ọt khô đấy bà đôi khi nè bạch bạch nha bong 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 chăng nâng cứ nhông bà chạy rương nâng bà ở bàn chế điệp chăng phù dương sạp tâu mơ tâu cứ tha ọt khô khô nè bàn tích rồi viên tu sở nạ chả rắc lẹ cả nạ đây bàn cạc lăng nâu chế bốn hay nâng dương nâng ọt khô khô nè tê nế là mô cái stúc tổ rõ sọt nó chư hẹn là mô ấy nâng cái ọt bàn xoay như rô đồm nọ sài thà thử thơ mách nọ sài đòi bẹp thoa mà chiết ọt bàn kết tê nè kết là thơ mách ơi tu lạc tập hòa lươn ấy nâng ấy là chẳng bê khá lạc vì ọt ách nọ sài rư côn này bánh hạ bàn á đó đạc mầm chul tớ với xuống khuôn sài lắng tiết á bìm chôn lấy chỗ khốn sai lắng tiết đó thế đấy và chẳng vì ọt bàn đọc sai ở rực côn lì bà nhà há à rực côn lì bà nhà há riêng cài nâng về tơi chìa xít riêng cài nâng về khóa xa để chết trình châm riêng cài mình ai bảo bật tự bàn đòi cao xì cao về tuần sau và bọn cao phía về thịa cho thế đấy vì mình bán kết tổ rô rương nâng à đây dừng kết tổ rô ta thơ mất ôi đọc sai mà kia mà kia mà kia đấy à nếu để chụp ảnh hà của bị chật nè đôi chân này riêng cái về thở ca đầm nở ca trầm trâu ba ca cất miền trùng ngư xây nó cứ thao về miền hạt bỏ vía miền ọt hạt đi nó ở vây vây về sau miền hạt bạch chay bỏ vía để trùng rung ở cất pol nữa nó cất về từ nia nữa nó dây tam lời thó đó ba chân dương sắc xa bây giờ ở vây để trùng rung ở cất Paul cắt về tận nhà nương à, chừng ngư nương à, bác cứ riêng cai nương anh, đây là khoa xa để chết châm, nó riêng cai nương sụp bô từ đó là xịt riêng cai nương với sụp bô từ đó chết pull, dương mình đại liêng, dương mình đại bẩm pon cao sĩ ca, dương mình đại ban chụp nuôi bẩm pon chiêm ở rốt sưu phong, đây cho thơ mạch tránh, giang chắn tốt đó sài ban mà kia nương, ấy đó mà kia nương đâu đó sài ban, và ngày cái đầu đó lên chạy nhà. Cái ngày kéo đó lên chạy nhạc à nó chôn tục nó là rương tình yêu rạp rong càng lơ mấy nhau ạ bà lùi bỏ mán đó, công ta lùi lùi tập báo của nó lên chạy nhá nó đó làm nạc cả mùi đè về hộp bế đấy cười mà hà sẽ thay cái slap ở thế ấy mà hà sẽ thay mà cái nó để lùi rộp cầu đô la là slap tập bắt bà xưa ta kê ở miền bệt lò đấy cái miền và đọc sai lên chạy đời sao bị hụt bền nghĩa đời sao bị hụt bền nãy hay xua nẹt tầng óng men chẳng sập thế giờ chẳng rùa tầng óng và tụ bày chà phần nào cả đó chẳng bong bong bột tàu vô là chậm nói nâng nát và chẳng nâng dương đập ở dương sọc bình chẳng nãy dương sọc bình chẳng đâm bày cài nát this attitude however is undergoing something of a revision with the string of pharmaceutical disaster. Example, thalidomide that have occurred recently. People are becoming increasingly critical of medication and drug. This is evidence that the myth about the sanctity of medicine is being eroded. Bà thà à ta à chị say tụ bây giờ na cả đầu ấy à ta chỉ đặc biệt đi cứ cùng pung từ tuôn rong nâu ở vây muối đầm bay xa rơ làng vinh bà chỉ muối nâng cua mà hoàn trái này khang ở sọt mà chụp nuôn cả lon mọi này đôi chia năm nè năm thali đồ máy để ban cắt lá nếp về mày và nâng đỡ
bạn đây tha bạn đây tha ở dạ bọt nắng á có dương cục đôi chưa cục bông xa rơ làng vinh và nâu nâu cruz mà hoàn trai đôi xạo sọt và đại bàn cả làng mạch mày hay sọt nó sọt ấy là sọt thali đồ mày và ở sọt thali đồ mày đi cứ chia bộ phết ở sọt kịp chia bà hà đi cọp chiếm và hà đi cọp chiếm bản tay sầm rạp nẹ miền tây buôn bề đẹp phật à thằng nằm pet nó thali đồ mai nó chia thằng nằm pet về tàu từ thua từ ruộng nó à về tàu thua từ ruộng nó cứ tàu chia khóc rồi cả đầy cả màu bà này thà tàu chia deform tàu chia cồn non chẳng tàu tàu chia ọt lực chia mà khang ngay chẳng tàu tàu chia khu có ba là error chẳng tàu nè nâng chẳng nó chẳng chẳng chạy chun chẳng đó mà nâng để lúc này phải có thả chân có thả tụ bây giờ nào cả đôi ế giá bọt nó có dương trâu rùm lực nâu ở vầy mũi để bàn cả lãng đời xa cửa thân nặng để nó mới miễn cửa thân nặng đời xa ở sốt nên để bàn cả lãng mạch mày đi mình nút chập đàm miễn cả rít cún increasing critical rít cún tăng răng mọt chất nữa mình nút chập đàm miễn cả tăng răng mọt chất vì rương thân nặng phẹt medication and drug đôi khi này là bé. Nếu cứ chỉ phò tàng mũi, đài rương rau ông pi hiếp bò rớt sốt này làm bé đang tàu bàn tụt lại. Và rương bị rớt sốt đang hiếp bò rớt sốt hiếp robot làm bé đang bàn tụt lại. Bàn này ta rương robot làm bé đang tụt lại. Đấy. Chẳng đi còn là lục đẹp lại có chẳng lực lớn, tẹt tôn là cả bà rớt sốt đang dừng tàu bị giảm bị giảm mình chết tập bà mình chạy ta nực hơn bà nực hơn bà tê mà phùa xuất về là thả mục phí tam bất mến mục phí đấy mục cho ra đó lắm bà có bắt ra mục phí bàn tay xuất mến mục phí đó nó mục mà rồi bà, mục mà rồi bà này bà nụ còn là dương kích mình bà mình bán thì ta bà nó không cả ở đây để dương chạm mạch đòi khan mình bàn chếp xếp này sự cung bình toàn đôi dương của bông ở chư chắc là từ họ này dương của bông chư à nâng tới prà thân nam ấy ở prà thân nam bán bùa nâng về sự mẹ bình toàn này đấy còn tại cả prà thân nam nâng bình toàn cục rón này dương tàu đầm nó sai thay tiền đầm nó sai thương mấy cũng ở bị chư to tiết ngày cái đầu tới đấy thế này à nâng bàn kia hội thì tầm trâu dương mình chẳng ai bàn đàn lê bấy chụp chư nâng lên qua là là có mấy chữ tiệt, nó lép tiệt, nó chụp chữ lên qua, có mấy chữ tiệt, cho làng, nó tìm phát tàu dừa đường thông, nó chẳng bỏ bằng bốn bốn tàu dừa là chúng nó nâng. This bring to mind Linus Pauling's molecular corrective medicine. The phrase molecular corrective medicine means that health is maintained and illness caused by a change in the concentration of substances that are normally present in the body and which are necessary to life, from vitamin C, colds, and influenza. This bring to mind, ni, thua ao yung nuk hơi, nâu, nè, trước đây là bác lục, Dr. Linus Pauling, đây là nè, để trước đây bác quát á, molecular corrective medicine, để bác bác máy thả máy, thà thắm cái sầm rúa cao sĩ ca nè thắm cái sầm rúa cao sĩ ca cái đấy chẳng thà ní rương ní thưa ở nực hơi tọt đó trước đây là bao lục doctor Linus Pauling thà thắm cái sầm rúa cao sĩ ca clear molecular corrective medicine miễn này thà cái đấy sốc của phép trong bàn thầy toán hơi chùm ngữ bằng cò lớn đòi cá prai prul nâu nách xa ra chết bóng bón nế đây là chết tu tớ miên đọc nông riêng cây là bỏ mà nụ hỏi đây chăm bách xâm rạp chi vật nế cứ nâu khu nông trước đây là bỏ lục Dr. Linus Pauling nó quạt chì nẹ kì mì vật xía hơi quạt chì chuẩn chì làm rích quạt từ tu bàn biên rồi quán nộ bè đòi tổ bị đòn nè thì mũi phải càng sơn là phết thì pí phải càng cà rô khơi nè phải càng kỳ mi chia đằng ba
Nhưng chẳng còn nó có ôi này nóm đấy, còn này nóm thả ôi miếng cá xịa ba lên cứ cái cầu sẽ ca lần vinh. Và nhưng chẳng cái cầu sẽ ca lần vinh miền này thả mạch. Miền này thả cầu sẽ ca nóng khuôn bao nhiêu nó về prai prul. Việc học bỏ cả đấy, việc tuần sau. Nhưng chẳng xua thật năm ấy để vô tập cái cầu sẽ ca lần vinh bán. Thật năm để cái cầu sẽ ca lần vinh cứ miền tay bộ phụ xa để chết bóng bò nâng. Nên lúc Dr. Linus Pauling đó nè, còn đang miền chủng niên phải lại thằng vitamin C tiết. Còn ao pra vitamin C đang tràn. Và đầm bay cài riêng cài đang phóng, xa là chết bóng bón xem xe nhưng chọn phóng. Cái đấy, nếu chỉ trước đây mũi đầy lúc nè pra nè chết đang xem xe ăn ở vọt tạm. Trước đây đi có sốp chứ mũi nâng. Nên trước đây là bảo bày đạo xuất cư lúc Dr. Hippocrates. Grupet Hippocrates đại quạt chia chuyên chuyện Greek chấm đoàn đào nô cái chặt túc thà chia bảy đào sọc cái đấy và nâng lục tầng pi đang quạt bàn này nom chăng quạt bàn này nom thà mấy thà chia ba dạng na cả đáo cứ trâu tại cái cầu sĩ ca nó ao và xa lần quỳnh cái đấy chăng năm cái cầu sĩ ca nó cứ về miền tập bộ hà bom pon đang thế đại do tộc cái cỡ nô và kéo pi hà bom pon cái mình cỡ tập bộ cầu sĩ cá về thở ca xa để chết bẩm pon ba cầu sĩ cá về thở ca xa để chết bẩm pon để miền vitamin để miền protein để miền rải chẳng dương ở lại vô ấy xin tục cài cầu sĩ cá cả tế bộ đồ dương sạp đằng sạp ấy là mình đồ dương còn xong ngày đằng dương mình tuột tiền à ha ấy là tuột tiền à ha đằng ban này ban xa để chết bẩm pon ấy xa để chết pon vô tuần này vô tới chín trăm mà cầu sĩ cá đó nếu còn là còn ta ha dương viêm mình miến xa để chết bẩm pon nó cướp còn tê đôi chân này dương trâu tê rô nó xa để chết bẩm pon nè để sụp bụng bay tao đau xa để chết bẩm pon vitamin protein dai lắm nè hơi vị chết thoa mà chết bứt bạc cọt vị chia ha bứt bạc cọt tiệt đấy anh ấy hay để chết tu tâu dương thâu tê vô lần ấy nè và chăng bong ôn đập sạch rương tập on năng tâu nó sẽ lại sẽ riêng tập on đó đại chiêu phải giáo xem rap sọc của phía bảo dương hay dương vô đó ba chân pe về liền nó có chul chít xài sập nịt tì hơi khi ba có thua cả thà thì bay phần năng đòi xa miền này nhiều còn mà chụp đâu ba chân khi ba có sống chít xài phong nè clay nghe đấy clay xàm sập phần nịt tì